Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр эфирга саха сатаабатаҕа таһа суох таһаарыы бүгүҥҥү биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Дьэ, халлааммыт тымныйдар тымныйан иһэр, онуоха хас биирдии киһи сылаастык таҥнарга кыһаллар. Бүгүҥҥү биэриибит эдэр ийэлэргэ уонна кыргыттарга олус туһалаах буолуоҕа. Онуоха баайыы араас хайысхатын баһылаабыт Саргылаана Миронова кэллибит. Кини эһиэхэ туһалаах сүбэлэрдээх буолуоҕа. Саргылаана үтүө сырданан Үтүө сарсыарданнан. Дьэ, күн бүгүн эн тугу баайа сылдьаҕыный? Алта күһүт кэлбитинэн бэргэһэлэр баайабын. Оҕобор, бэйбэр, уонна оттон эмиэ биитэрэлэр, кофталар иһин биир бааллар, проектор бааллар. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон ыйытыктаах буоллаххытына WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ уонна бэйэҕит интэриэһиргиир боппуруостаргытын Саргылаанаттан ыйыта туруоххутун сөп. Саргылаана дьэ аан бастаан биэриибитин дьэ Бу сайын тикпит, баайбыт үлэлэргэр тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Онуоха дьэ бу остуолга араас сэлээппэлэр, суумкалар тураллар. Онуоха дьэ ханнык сабынан дьэ бу олус интэриэһинэй быһыылаах-таһаалаах суумкалары уонна бэргэһэлэри баайан таһаардыҥ? Бу рафия диэн хаппыт. Туох волокно, туох натуральный волокно араас өҥнөөх буолар. Ото бу мин оҥоһуктарым үксэтэ бу натуральный өҥтөн тоҕо диэтэххэ хаһайыҥҥы. Ото билэр бэргэһэбит күрүчүөгүнэн баайыллыбыт ой хэлээппэ. Бу панама, бу боллаана бейсболка. Сөп. Уонна боллаана бу быйыл хайын ыһыахха күүтүүлээх ыһыахпытыгар бу суумкалары баайбытым, тикпитим диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, бу манна хас да техника баар. Канва основатыгар бастаан бурафенынан вышивкалыыбын араас ойууну таламмын. Ол кэнниттэн буоллаҕына күрүчүөгүнэн бульон хабынан баайан, ну, кытыыларын баайан киэргэтэн биэрэбин. Бу холобура бу барыта баайыылаах, бу кытыытын эмиэ онтон таҥаҕын бу тус-туһунан выкройкалаан ойуутун оҥорон баран вышивкалаан иҥнэннэн ол кэнниттэн бу таҥан бараҥмын бу барытын күрүчүөгүнэн баайабын уонна бу ыһыах дии ону хахалы соҕус тыын киллэрээри бу бляшкаларынан эмиэ иҥнэннэн барыта тигии уонна крючок уонна бу күрүчүөгүнэн баайан чүөмэҕэ быалыыбын уонна иһин эмиэ бу натуральный хаптан ой таҥастан истиибин. Бу холобура эмиэ итинник техника, только ойуутатын, онно арыйкыра бу буллаана хобу курдук манна манна поясной сумка кэтэн кэбиһэн оччо илиҥ босхо манна телефон, ключ, банковскай карта чэ оннугу угуохха сөп онон наһаа туох практичный диэххэ сөп онно ыйааны үрдээх чэпчэки онтон бу буллаана уже туох женскай сумка иһэмиэ бу туох натуральнай таҥастан истиибин онно бу туга фермуар диэн буолар иһигэр киирэр ол иһин туоҕун тутар форматын бу канвата суох барыта күрүчүөгүнэн баайыы бу маннык жаһыттан бу тутаахтаах быалаах ыйааһына сүрдээх чэпчэки билигин хайын наһаа практичный диибин Сен дьэ бу элэпкэлэри, сэлэппэлэри баайаргар балбаанканы эҥин туһанаҕын дуо Саргылаана? Суох. Эбэтэр хайдах кэмэйдээн таһаараҕыный? Буоллаана размерынан, киһи размерынан то диэтэххэ бу күрүчүөгүнэн баайыллар, муну бу ортотуттан хаҕалаан баайыллар. Онно били киһи размерын, төбөҥ размерын билэҕин, ол размертан бу маннык радиус эбэтэр диаметр курук бу таһаараҕын. Онтон төһө диэн гынаргынан бу тулия диэн ааттанар. Онтон баайаҕын, ону маннык кэтэн көрө-көрө баайаҕын, ол иһин болванканы аата суох. Онтон дьэ эмиэ бу туоҕун полята эмиэ төһө кэтит гынаргынаан, хайдах угаллаах гынаргынаан, хайдах бассарынаан араас быһыылаах баар буолар. Маннык көннөрү буллаҕына дьэ ааттара элбэх. Миэнэ бу классическая оҕус хэлээппэ. Бу буоллаҕына уже туох панама көрөргө курдук туга кыра, полята кыра. Онно бу эмиэ рафиһаттан киэргэтиилээх. Саргылаана онтон дьэ холобур биир маннык сэлээппэни баайар буоллахпытына төһө элбэх сабы ылабытый, атыылаһабытый? Бу буоллаана катушка диэн буолар сөп, бу холоро бу хаҥа сылдьар дии. Манна 205 метрэлээх 100 граммҥа хурулла сылдьар өҥөгүн баар. Ону бу, бу, бу курдук Панамаҕа кыра туохтаах полялаах уонна бу туалет эмиэ арыйгыл гаскыннахына биир тиийэр. Бу маннык биир барбыта, биир маннык туох катушка диэххэ сөп, бобина. Онтон бу манна буоллаҕына уже бу полтора, антон бииртэн ордук барар, биир тиийбэт. Өссө бу иккис катушканы эмиэ баайаҕын. Бу манна буоллаҕына бу кыра дии, ол иһин манна биир барар. Бииргэ тиийбэт. Ону көрдөхпүтүнэ хайдах эрэ буһаппыт сып-сымнаҕас Пластичнай баҕайы. Буолар дии. Ону тугунан эн бу сабы кэрэхсээтиҥ? Аха. Тугунан эппитин курдук хайыҥҥа бу. Оны били аксессуарга наһаа барар. Хэлэппэҕэ, сумкаҕа, тоҕо диэтэххэ ыйааһыны чэпчэки буолуох түүтэх курдук. Буоллаҕына били туоҕу итиинигин тутар, ол күнтэн хахалыыр, гигроскопичный, то есть халгыны киллэрэр таһаарар, ол при этом булла күнтэн наһаа үчүгдүк көмүскүүр. Сен дьэ салгыы күһүҥҥү таҥастарбытыгар барыахха манна дьэ бэргэһэ, үтүлүк, бээһиҥкэ араастара бааллар дии Саргылаана ону дьэ балар хайдах баайыллан тахсыбыттарын уонна ханнык саптан дьэ бу курдук олус истиҥ тыыннаах бэйэ илиитинэн баайыллыбыт кофталарын уонна бэһиҥкэлэрин баайыахха сөбүй? Бу кэнники үлэлэрим диэххэ сөп. Туох кофта бу японскай кинигэттэн, журналтан араны диэн ойуулаан да, кэннэ ол лицевой. Бу натуральный сап, но наһаа күҥҥэ да хайҥа да буолбата хаһан баар китиэххэ сөп диэһигэр офиска. Сөп. Бу буоллаҕына олох сайыҥҥы туох диэн материал лен ону бу хабынан киэргэтэн кэннэ онну бу рафияттан жахумка ну комплект буолар диэн Саргылана, бу биһиги көрөөччүбүт ыйытыытыгар тохтоон ааһыахха. Онуоха дьэ бу Рафияҕа олус интэриэһинэй боппуруоһу биэрбиттэр. Холобур, итинник сэлэппэни баанан бараммыт илииннэн эрэ сууйабыт эбэтэр автомат массыынаҕа хуйтарыахха сөптөө диэннэр ыйыппыттар. Ити Рафияны олох сууйуллубат. Маннык сухой чистка. Тряпкэннээн эбэтэр ымнаҕас щетканнан кини наһаа киттиирбэт. Уонна буоллаҕына хайын ардах буоллаҕына, ардахха итини туох наада зонтик сытытыллы охтаах онтон көрөҕүс маннык ардаха иһигирдэҕинэ игин просто маннык уран кэбиһэҕин форматын ылар Сэрэхтээх эбит чиччэ. Сэрэхтээх, аха, ити ардахха ытыйа охтах суйуллубат. Онтон бу эппитим курдук бу хайыҥҥым эмиэ бу шорт бермуд сөп. Онтон онно бу эмиэ кэллиҥҥи үлэ диэххэ сөп. Бу туох натуральный эмиэ шелк ким диэн этэй буретный шелк. Ото бу кэнники үлэм бу эмиэ туох кэнники да диэн били хаас. Бу эмиэ буллаана бурет шелк туусса диэн онно меринос туох бары билэр хаамай практичный классический реглан форматынан баайыллыбыт эргиччи шоба суох. Онно бу сылаас кардиган бу эмиэ эмиэ рафия төннөн ылабын бу хайыҥҥы туох авоська бу сүрдээх тренд этэ хайын моднай били манна Прада маннык авоська байбыта ону мен бэйэм логотип баҕарар логотиппын бай диэн ону киэргэппитим Прадаттан атын буоллаа дии но быһыы торуоһун эмиэ рафия Сеп, аха, бу биһиги биир көрөөччүбүт эссе бу рафияҕа биир боппуруостаах эбит. Баайыаҥ иннинэ аан бастаан өтүктүүгүн дуо диэн ыйыппыттар. Аха, тугу баайарбыттан үтүктүүбүн. Аха, үтүктүүрбүн ити көрдөрөөччүбүн бэйэм страницабар. Сүрдээх түргэнник үтүктэнэр. Маннык паровой үтүккэ убуйан бараммын катушкаттан эриэн кэбиһэбин. Онтон ити просто бу маннык сумкалары оҥорорго паардаабаппын. Сразу иҥнэҕэ уган баран тигэн бараллар. Били маннык канва диэн баар буолар дии, дьөлөҕөстөөх маннык пластмассовай форма кытаанах. Онтон хумкам быһыыларын быһабын, детальларын онно тигэн барабын. Онтон бу хубу манны буоллаҕына аттаривайдаан бармын байбыт. Оччоҕо кини более пышный столбик буолар, онну көрүҥүчүй буолар. Били тардыллаһа дьыбат сөп. Ол иһин бу маны аха бастаан аттаривайдыыбын. Паар өтүүгүнэ. Сөп, аха, эссе бу биир көрөөччүбүт ыйыппыт, итинник панамкалары баайарга интернетка көрбүтүм диэбит, онуоха паарынан өтүктүүллэр эбит, оннук төһө табыгастааҕый диэн. Өтүгүнэн паардыыллар. кытаатыннараары диэбит. Аха, маннык форматын биэрээри холобура бу туулиятын байан баран бу туон байдыбыт үрдүн онтон бу туулиятын байан баран маннык паардыахха сөп мин эмиэ манна паардаабытым оттон өскөтүн үчүгэйдик форматын тутар буоллаҕына паардыахха сөп паар оттон маннык били паардаах өтүгүнэн уонна тирээпкэлэн баран маннык өтүктээн өтүктээн биэрэ оччоҕуна били тэҥнэһэр ровный буола били бастаан байдаххына тэҥэ хуга эмиэ буолан сөп буоллаҕа дии ону били опыттаах баайааччы буоллаҕына плотнаһа тэҥ илиитин тутара тэҥ буоллаҕына кинини тэҥ таххар буола ол эбэһээт өтүктүүр диэн буолбатах. Сөп, күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии турабыт. Онон Саргылаанаҕа ыйытыылаах буоллаххытына ити курдук бэйэҕит интириэһиргиир боппуруостаргытын WhatsApp-пытыгар суруйуҥ. Саргылаана, дьэ, онтон дьэ бу баайыы таҥастары саҕалыаҥ иннинэ дьэ хайдах аан бастаан үлэҕин хаҕалыыгыный? Ханнык баҕарар оҥоһугу баайыам иннинэ эбэһээт туох баайабын? Образец бу туох ханнык хапкыттан баайаргыттан хабыҥ хайдах эриллибититтэн бывает маннык шнурок диэн баар буолар или просто эрилли или ровница онно онно ханнык спицаннан баайаргыттан туох таҥаһа баайаргыттан ону били ханнык ойуулаах таҥаһа баайаргыттан маннык баайан көрөбүн бу лицевой бу резинка манна була биэс аҥаар бу түөт аҥаар түөт аҥаар нүөмэрдээх спица биэс аҥаар онтон дьэ маннык баайан баран сууйабын эбэһээт дьонтон көрөбүн ханнык ордугуй диэн түөрт аҥаарынан баайабын дуу биэс аҥаарынан дуу Онтон дьол баайан баран бу манна кээмэйдээн уон хантыҥмытарга хас петля киирэрин ааҕабын. Онтон били выкрайкам дьэ манна бу алтуон хантыметр или там свобода облегание хас баар буолан баайы таҥас онтунан дьэ дьонно расчеттуубун бу хас төһө петляны набирайдыбыный диэн биир сантиметрга хоон икки петля киирэр буоллаҕына алтон хантыметр буолар сүүс сүүрбэ петляны набирайдаан баран баайан баран Хүрдээх үлэлээх эбит. Үлэлээх, конечно. Ону оннук ханна били тоҕуохутунан кэлэр, ону били зато күтүрбэккин баайаҕын ба. Ол иһин бу хорохтор хүрэҕэ дииллэр, миэ бу көрөргө курдук сүрдээх элбэх ыалай туох образец бөҕө баар ханнык. Бу холобура ити туом киэнэ, ол кофтам киэнэ бу образеһа быһыджар. Бу бу бамия образецтаах кардиган киэнэ. Чэһитинник сүрдээх элбэх бу тобус толору барыта образец. Бу сылдьар образец, холобура ити кофта киэнэ, арааннаах кофта киэнэ. Оччотугар дьэ аан бастаан саҕалыыр кыргыттар, ийэлэр дьэ бу курдук кыракый кыракый лоскуйу баайан көрүөхтэрин хэбэбитчи. Эбэһэн баайан көрүөххэ наада. Хайдах ойуу ыһытарын, хайдах тахсыаҕын онно эбэһээт сууйан көрөҕүн били хуйдахха хорохап тардар хорохап оннунан хаалар хорохап даже били уһатынан иин уһаан биэрин сөп хабыттан тутулуктаах хастаабыттан тутулуктаах ол иһин дьэбэһээт образец баайабыт. Саргылана Арафиябытыгар эмиэ кыратык төҥнөбүт онуоха бу биир көрөөччүбүт ыйытар синньигэс уонна кэтит буолар дуо бу Арафия диэн ыйыттар. Оттон бу миэнэ бу үлэлэрим барыта бу ИСПИ диэн фирма хөп. Ханнык баар хабы араас фирмалар оҥороллор буолла. Японская рафия эмиэ баар. Ону били хорох рафия туга арый кэтит да буолун хөп. Арый туга эмиэ атын буолар туга. Ну, хастааба диэххэ бэйэтэ хөп. Ол иһин буллаҕына кини хинньигэс да буолун хөп. Хинньигэстэр даже маннык бобиннайдар итальянскайдар бааллар. Биһи маҕаһыынтар биһи куораппытар эмиэ кэлбитэ хайын. Ону били хаста хаста тутан баайан. Онтон мен бу испидиэннэн баайа үөрэммитим, ол иһин били наһаа эксперименнаабаккабын манныгынан баайа. Араастаах буолар аха. Саргылана, эссе биир көрөөччүбүт ыйыппыт бу сэлээппэбин уга түһэрин кээспитим диэбит. Онтукам инчэйэн хаалбыт диэбит, ону форматын сүтэн хаалбыт диэбит. Онуоха хайдах гынаммын дьэ төттөрү бу форматын оҥорон биэрэбин диэннэр. ыйыттар. Хайыахха сөп. Хос эмиэ маннык инчэтэн булбакка паардыахха сөп паарынан. Паардаан баран маннык форма, булан форма кэтэрдибит. Ол кэтэрдэн баран били туох сөптөөх форматын биэрэн баран туох-туохха сөп. Клейден, клей, били акриловай клей ууга буккуйан баран маннык хотон биэриэххэ сөп. Оннук эмиэ каналлар ютубка баар. Интернетка баар булуохтаах. Балбанканы туһаныахха сөп эбит. Туһаныахха сөп Отон бу полятын хайдах тутуун билбэппин. Ол полятыгар дьэ килейдиэххэ сөп буолуо. Онтон мантыгар балбанканын форма биэриэххэ сөп буолуо. Онно хатарын курдан кээйэххэ. Саргылана, бу киһи бэйэтэ баайбыт таҥаһа олус үйэлээх, киһи хас баҕар сыл кэтиэн сөптүөбүтүҥ дии. Онуоха дьэ бу эн отучча сыллааҕыта байбыт кофтаҕын көрдөрүөххэ күн бүгүҥҥэ бэйэтин форматын, өҥүн-дьүһүнүн бүтэрбэккэ тута сылдьар эбит Бу ааспыт айан дьиэбэр дойдубар бара сылдьаммын эргэ чемодантан булан ылбытым. Бу буллаана 30 сыллааҕыта байбыт эбиппин. Ону биир үөрэнээччим даже эн бу кэтэһэрдэрбин өйдүүбүн диэн хоруйбута миэхэ. Ол хакка буолла хап аҕыйах этэ. Онон бу шерсть, оттон выбора нет буоллаҕа дии, туох булбуппунан байбыппын быһалаах. Онно бу мулине хаптарынан, хап тобохтортон, дьэ бу хас биирдии хэбэккитин киэргэтэн, бу иҥнэннэн бу туохтаан киэргэтэн билигин маннык баайым дии санаабаппын ол гынан баран ото бу суйбутум хайда эрэ туохтаан хаалбыт хин оннугар түспүт көрөргүт курдук карточкайын хуох ол иһин баайыса баайы таҥас киһи илиитинэн баайбыт таҥаһа үйэлээх дии саныыбын бу холобура бу эмиэ урукку туох турар бу хүрбэччэ сыл буолбута буолуо плащ диэххэ сөп Бу эмиэ наһаа натуральный хастаап буолбатах, урут натуральный хап аҕыйах этэ, биһи хап вообще аҕыйах кэлэр этэ. Оны ити киниэхэ хааппыттаах онно ол берет бар. Киһи хасты кофталар эбитти. Киһи хасты кофталар капюшоннаах. Көршөгүнэн райы. Ой, испитсанна. Дэ онтон дьэ ханнык техниканан байдакка дьэ бу курдук бэргэһэлэр, үтүлүктэр тахса байылан тахсаллар Техника буоллаҕына сап састаабыттан тутулуктаах. Бу буоллаҕына холобура мин хаама үһүбүлүр формаларым. Онтон бэргэһэ арааһа элбэхтии биһи бары билэбит. Ону бу буоллаҕына двойной бу кашемир хапти ол иһин буоллаҕына быһыыта били классическай онно туох диэххэ бу Хаптан тутулуктаах ханнык техниканнан баайарыҥ бу хаамай биллэр техника резинка два диэн спицаннан баайыы. Бу эмиэ биэни холобура бу бу баллааны көрөргө курдук акрил хап кини көстүүтэ арыйатын натуральный хаптааҕар. Это бу эмиэ один на один резинка лицевой изнаночный. Бу яркай аксессуар холобура оҕоҕо или таҥаска бастарынан буоллаан эмиэ биини только буолла бу малабрига диэн ити туох хап Уругвайга оҥоһуллар шерсттан бу бэйэлэрэ вручную краскалыыллар, ол иһин хаһан да хатыламмат араас маннык краска таххан кэлэр. Ону бу көрөргө курдук эмиэ истээбитим. Бу эмиэ туох тонкай хаптан кугас. Ону бу икки өттүнэн кэтиэххэ үчүгэй диэн да. Холобура бу набор курдук кэтиэххэ бу палантин уонна тугу кытары перчаткатын кытары либо буллаана тухтан көрөн эбэһээт набордаабакка таҥаскыттан көрөн бу биир өттүнэн эмиэ кэтиэххэ сөп. Икки өттүнэн уларытааччы. Бу лицевой аҥардас лицевой онтон бу туоҕун итей оройун араастык хабыахха сөп. Туманна техника элбэх. Сона Тоонно буоллаана бу эмиэ берет холобура классический французскай берет диэн күһүҥҥү хааскын хаатымныыга буолбатахха. Онтон бу буоллаана эмиэ туох твит донигал диэн баайар дьоннор билэллэр буолусап туох ирландскай сап шерсть онно кини крапушкалардаах араас өҥнөөх олиһин бу спортивный ону көрөргө курдук эмиэ резинка 2 на 2 бу буоллаана ити көрдөрбүт туоҕум Берет гаврош диэбит курдук да эмиэ клиннардаах бу хүрбэччэ лаата баайыллыбыт туох. Сеп аха Саргылана биһиги биир көрөөччүбүт бу кофтаны олус биһирии көрбүтүн биллэрэр уонна ханнык сабынан ханнык техниканы туһанан баайдын диэн ыйытар. Бу буоллаҕына туох хыбыһап только модьу баайата итальянскай бобиннай биһи куораппытыгар кэлбитин көрөн сөбүлээн ылбытым. Бу эпитим курдук бу инньэ туспа баайыллар араны японские узоры диэн ынак тыһынчанан узор оҥороллор япониялар онно бу аран араннар онно туох ну формата буллаана туох этэй ой умнан кэбистим били туох курдук ким диэн отон ой форматын умнан кэбистим онтон техниката эппитим курдук араан онно буолла бу кэннэ туох дии аҥардас лицевой тус-туспа баайан баран бу холбуурун холбуурун биллибэт гына холбонор холбоммут холобура иһиттэн көрдөххүн Аха. Онно буолла сиэҕэ вточной диэн угунан баран били спущенное плечо. Манан спущенное оҥоробун. Но бу иһиэҕин буолла мантан хаалаан байбыт. Оччоҕуна оруобуна таҕыстын диэн, үчүгэйдик ыттын диэн. Наһаа кырыһыбай көрүҥнээхчи. Ону холобур Саргылана бу барыта илии үлэтэ буоллаҕа дьи. Барыта илии Манна үлэтэ. Хас күн барарый холобур маннык кофтаны баайарга? Это кофта буллаҕына, конечно, туох буллаҕа дии, онно ойуулаах буолла тем более. Но хороҕор ойуулаахха киһи үрэҕин дьээбэт. Бу аҥардас лицевой баайарга мин үрэҕин диэхпин сөп. Шарфик баайарга, бэргэһэ баайарга киһи үрэҕин диир. Онтон ойуулаах буллах эндээрэ били таттарыҥҥын байдаххына, иһин түргэнник баайыахха сөп. Оттон бу кылгас сиэхтээх айан буоллаҕыттан түргэтээтэхпинэ нэдиэлэ баайыахпын сөп. Онто улаханы буллаҕын оттон ыйдаан баайыахха сөп буллаҕа дии. Күнү быһа баай олорбоккун буллаҕа дии. Онтон дьэ бу таҥастар натуральнай саптан баайыллыбыттар дии тибэргэһэлэр, үтүлүктэр онуоха төһө сылаас буолалларый уонна хас кыраадыска киһи кэтиэн сөбүй биһиги тымныы кыһыммытыгар? Биһи тымныы кыһыммытыгар буоллаҕына мин натуральный хап тан баайыҥ диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ билин көрдөрүүм. Бу Бу холобура бүтэһик үлэм баар үһү. Көрөргүт курдук бу маннык эмиэ классическай бини формалаах. Кыратык ойуулаабытым, бойута ханан баар бу маннык кэннинэн кэтэбин холобура. Тэнниэрдэ ойоҕоһор да кэтиэххэ сөп. Бу буоллаҕына 100% монгольский верблюд диэн сап сөп. Наһаа сылаас, уонна киһи наһаа туһалаах даже эмтиир диэхпин сөп. Кэтэн бараммын, бастаан баайбытым, онтон кэтэн бараммын арай Өйдөөбүтүм ол вообще кэтэн баран сылдьар эбиппин вообще мэһэйдээбэт устубакка күнү быһа кэтиэххэ сөп диэбит курдук. Манна маннык отвороттаан иһигэр отвороттуохха таһыгар онно бу маннык бээтинэн да кэтиэххэ сөп. Классическай биини булан тахсар. Оннооҕор киһи төбөтө ыарыйдаҕына эмтиир диэбитим дии. Эмтиир, аха бу. Онно били два на два резинка эмиэ хоһун лицевойдааҕар киһи төбөтүгэр ордук диэн ыыппыт. Ощущение. Онтон бу маны билэн бу биир дьүөгэм эмиэ бэргэһэ акаастаабыта, эмиэ ити же хаптан, только буоллаҕына бу арыы иһинньигэс хаптар араастаах буолаллар. Састааба биир эрээри туга бу Сарлак диэн фирма этэ. Бу буоллаҕына биэһэн граммҥа 104 метр усталаах, бу буоллаҕа биэһэҥҥэ 200. Ол иһин арай арыы чараас, ону буоллаҕына зато бу двойной. Двойной гыннаххына бу Вообще, кыһыны быһа кэтиэххэ тиһаныбын непродуваемый буолар. Бу маннык бу бээтинэн эмиэ кэтиэххэ но уһун соҕус дии. Ону бу отвороттанар маннык. Оччоҕуна бу түөрт хос буолан таҕыста дии бу верблюдпут, 100% верблюд. Сүрдээх халаас буолуо диибин. Онно буоллаҕына капюшона да суох, капюшоннаахтык эттээх бу туоххун хабар кулгааххын. Уонна олох сылаас буолар. Саргылаана бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Сахалыы былаах өҥнөөх кофтаны эбэтэр бэһиҥкэни баайыы ойуулаах бэһиҥкэни баайыы дуо дииллэр уонна баайыы таҥаска хакааслар дуо хантан билсиэххэ үһү диэбиттэр. Тугу баар баайыахха сөп. Ол халын ну хаста өҥү Дьүөрэлээн. Дьүөрэлээн туох диэн буолар интарция диэн буолар эбэтэр туох дииллэрий били маннык араас өҥү өҥнөн лапапейса диэн эмиэ туох баар буолар кофта сөп. Оннугун баайаллар. Тугу баар баайыахха сөп эппитим курдук араас суруһуйул тем более саха булаан курдук маннык даже бэргэһэ көрбүтүм. Оннугу баайыахха сөп. Ол гынан баран мин били этерим курдук заказка кыайан баайбаппын, бириэмэм тиийбэт. Бэйэм баайабын уонна мин бэйэм били хайыахпын баҕарабын, үөрэтиэхпин баҕарабын школа вязания курдук. Ол иһин били холуора араас быһыылаахтары баайан бараммын описание да оҥоруохпун наада, онно бириэмэм тиийбэт. Биир кэм холобура творчество охтоммун Олен заказка кыайан байбаппын. Сөп, аха, эссе бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар, бу бөрбөлүүт саптарын хантан ылары уонна киһи этин кыһытыан хөптуо диэннэр. Бу бөрбөлүүт 100% монгольскай олох кыһыппат. Сып-сымнаҕас. Маны буллаҕына бу маннык Сарлак диэн фирма хэп. Ону манна куораттан ылбытым маҕаһыынтан биһи куораппытыгар үс хас маҕаһыын баар, барыта били аҥардас сабы аҕалан атыылыыр үчүгэй маҕаһыыннар бааллар. Любимый да диэн баар, Happy Hamster диэн баар. Бу Бу холобур хамстерга бар, онно як бар өссө сөп. Аны туран бу бөрбүлүүт хаба буоллаҕына натуральный бээтин өҥө. Кини кыайан краскаламмат. Красканы ылбат, ол иһин бу бээтин өҥө. Онно уже як диэн бар, як өссө ханнаас, өссө халаас буолар. Бу же фирма киэнэ ити маҕаһыҥҥа баар. Ону били хараҥа кугас өҥнөөх шоколаднай бээлэрин натуральнай өҥнөрө. Ону ол иһин олох кыһыппат. Уонна бу буолла холобур ангора диэн. Ангора мираст. Ангора диэн дигинэ кролик. Ну, били производителиттан тутулуктаах. Кролик. Сөп Саргылана биһиги бириэмэбит бүтэрэ бу тиийэн кэллэ. Биһиги Саргылана Миронованы кытары аныгыскы биэриибитигэр хайаан даҕаны көрсүөхпүт уонна дьэ бу баайыы техникаларын өссө төгүл эһиэхэ анааммыт көрдөрүөхпүт. Көрсүөххэ диэри.